Kilang berada doa napan aprang si nilihin pen kardom pajir lo kardom nilimen mo mita timangpi nilinon kilo di sabay patuan kama to kilang pajir lo ni nang tumapan jini laga nine item an punya. Kalau dia nang lima nampak sini kan? Lima Pepar punoi ke patsu punoi ditang long kan ke pacar li panai se li tema khai ate tem ap son ma puji li temang ke beleng ka son ke charli ajat kami an ke khek o khali ke pekap tang long kan se ke benda kake pate ni ato doa sana kan ke khalo da ke pacar ke tang kondak kilin ke kandar ne apang ke pon kasih ini kan dia berada doa kan ni nak kasih yang itu kita bilang langsung dia blok kita ngasan do pun yang itu ulat kibi pondo la adim ke la along se dolo langsung di blok along lasi komane blok kita nya tum do yang dia sondo nanti itu metang karbi dukan ulat se dolo ladak jaga ason kicu mulong ponji kibi pon la telepon malam aku kami jumpa dan ikut la langsung itu ating no along alang itu kasi paduk ili karbi kaya tumang kami aprang ang paro ko ti paprang lahay kapinsong lahay kasalam kedi kaya tumke kuson di konhek lang sita mi no paprang kasi nali tumdo ana tum sita mi rat singason rat tum sita mi langsung mi blok ke hodai sikidang ladak la student ka ana buwa langsung mi ladak nang non nili alo kapit natakang main hanili bori nili non ladak singhason angkang along arta ki jumnai pen kachi thangklong lungsipi alang li dung sini li dolo nili alang li phan karju pen phani li sik pon ko and ikar bilai kira channel pen nang phan kadom pajir lo ni dinang phan nang karju tangtung ke lang lamis nang li ladak singhason ahawar pen nang li sitami inut dun sipi kachi thangklong abang philo lasinang li lason kilun ahin nat abang nang li komentu kan si ke pangcheng doli
Fransi nalitum kerangki pitung tu khans tami choro party lo ni khan lapuson apor kini pen lapuson nalitum kerang ladak na chatong dun pot nili ini ke bihek pen tami nili ning dok oh he dun kido na hin bangke nili arta on kola mo nili arta 6-7 lason alom pensinili penilo nada na hitung singhasman hawar la hawar rong aje hedi labang su hawar rong aje along sinili kilunun cheng lo tuwa e alun sinili kapat mane kachpate do hawar rong aje lasun cheng sian ing kan ke long dun de der le mai langsung kungon lo mat la sobang chiting ne der mat long de der la pe putkan ning kan chepate dun thulo la sohot bang ke cheng si along e ni wan kilo la der di sobai club aphan na der pe ni penang an aning kan bang gidun de der la hedi sedame puthot la lockdown a homoy a hudang ni class ave der mat si tu ini matha big big lo he pusi apor padam puma amat sing ke nili pai stame here jir tok lo prang penta amat nili pai bang pumat haliat mat lun rong not piat mat sipu charlie dun bom lo la pente non bangke nalitum kado kabe mate karbiang long arat I hear jume pen nili la puson la bang so singhason hawar aphan nili la puson arja pilong lo nili stame nili harong tiglo la puson an bang ginili chimanji bu bang matha the he sitame nari tum kadu ko ya here chume la penra na kang honlo pusing ni matha lo chimado ante nangli la person dun comment tu pensi ka record dun iglo la son kapachithang agin na ta nili labang ke mopen nili pubom la lockdown na hot hedi la sohot nili non puta churo re ni alang li phan sar dhorom tero badang ali tum singhason along chithang klong lun se polo alang li phan si nili pai bang contact iglo hedi amat alang li bang nili phan du nang tok pi lo ke cheng si alang li nili hem bang lo mat sing ke la disobai along kesia program do la subut nang perform du no jat nang perform du non pulo la so nili la so jo alang li program ho nili pache thak do alang li lo alang li lun long mat he la pena lang bang nang pulo nang si mesen lun record thak pajat lati amati la so bang ke lockdown hot ke class ta ya lo jata mane son mane first ko nili ke matha ke ni putrai do lang pujat si ke matha he amati la so alang li bang nang tok pi lo guide pidam lo la pente guide ki pidam lo dak mola MBD studio hadak si pidam lo dat pen ke hadak si nilo nang cheng lo la diet pan ke ninong putan do ni ning do he lockdown September 28 recording cheng nangli la ka recording cheng alun je nangli la en ikar bila kilang hera ra khan sa pa parji jing nili sik thang ta ve jo tami ta sab so chong hong ni nang lam chak long chi pu ni sing ve kang hong ni nang an si chong hong chorani tai ki aha kang hon ki ni rayoni lani si ve ho pe da kang hon pa no cho nili mithang mata niri reng ang mithur prak la cho di lapan ase ki jumi arta ki kompen di lapu lo ka charli hi nata alangi chipa los dun di apor che phang ho he lapen lapu nat arong aje jutang anat setame lunjir setame alangi lapu son si lun pon bon la ta inut thek ser abang di musin nili tum che hok dam lo nili tum nong me ki ban pi abang lo isi ko siya pia ko ni dari pan choro lo laga apor na chi pidu lo nili non laga mai puat dong silo lo la non singhason face mai puat dong silo lo alang li pan nili kar chupon ji apna nili bor ipon ko nang lang donik thak thank you sir lang li pan amrang si and ikar be life ehin pen kardom pajir lo kardom thank you sir nili nang li pan nang chupon tu la non singhason face along non pining sekiting siang la swalong nang li si mai pu ulo la si nang li laga mai pu ki du tun pen nang li ki klem ki dam pen ha ki ting pen nonan ko pini ka tik sak lang ko to ik mat
Oh, nah kita kecil mengenang di kecil panggil dulu sika hidup di pinang anak anak bang mitang ke di sebelum bangke ini bang kecil siang dulu kami labang so kecil along bangke hitung dengan hitung na reception committee akan so semacam kita kira labang jut aman putih nador kita dulu kecil apa itu bangke kira dapat mata kita Diuri terang loh, lapan di kedua tim ke lapan suluni terang lorong, lagi long kita tu, masih kedua kita ni sini loh, di mana betul lah program long sunan mati tu pun. Coro lokal nang ina kacini tu lepas, ni lino nanu kapre kan arju konpol lagi singason juta ngati rang long amai program. Sarang lah, nang ilada singason pes alang nang itu kita kacirakin doge di sat. Lanon singason pes alang nang singason juta ngati rang pen nang litu ini amai pui klo gedi. Nang itu lada komentu tu si sai kacirakan igasa. Itu singason kal biutang terang pen labu son si sai kacirap mungkin itu dak singason kal biutang terang itu kalau dak bisa bayi klub tadu iglo. Alang tu macing wajing ki hanten sini tu ciklo yoni ni apang hotel ni tu nama macing wajing sai. Kon la solong ni tu dari siton komiti apang bersami tu makku tu hang bersi cing wajing sai pedo kono dah singa sot kes bang pedo konang ko bang tu tu kadon mationg ciklo tarik trok si tarik ngerti apa so aku ni tu cing wajing sar ni tu dak pedo kono. Nang ipanar ju koning tu la singa sot pes dia lo nang itu pining si kecil silang la siladap kupini akimang mate kemat hapon akson kemat hapon sila manso singa sot pes itu ko Oh, laki ni tu makimang, laki ni tu dowek lo. Ate malah so ni tu makimang bangla lo. Non kit hurmi, owe kimia tu apaan. O son besi tu kang hur pon thegi ma. Bisara lam non jutangamu sami ni tu dak neng pinen so ciki penceng lo. Ha adam ha pisori so thon pina. Labang so jutangamu sami tu non owe kimia paklang kono, lagi patung tu paklang kono. Tik lah so na thak non kit hurmi owe kimia tu. Ar raji kimia kecupati. Labang tu bersama ningkan, kopi ningkan, kiab lanang dengan mang itu singason dia dapat si yung panong di sini lagi itu labang si klaim tu no, pedo kono. Jika seorang sahaja aku labang tu akit he atau mana kami, labang tu itu hik kono labang macam karbiang long kangpi atau apa macam itu cuhang kono, itu macam cuhang kono nangko alam the abang lalu je dak ni itu singason arat ke bangke nonjong pining dia lang labang tu singason pes kibiga atau hala akit he atau malong. Ani tu mau semara betul palang empen, kita cari empen, kita cek dulu lah bangsa apa itu mang kono. Lapen aku isi aku ni tu makin mang kono tulang dia ladak singason artis orang kon sambil ladak padu. Ladak singason artis orang dulu sambil ladak singason artis keduaan tu methang alun tu temu ke cek. Kalau bangsa ban ladak apa cari kono lah bangsa ayat pais ni tu fikir kono. Tadi saya lalu ladak cepat itu nak tumpukan. Singason pes lah cepat itu nak tumpukan. Opini lasan oke kita tikpi lah pesan dia besar. Oh ni tu nong patik bila pesan tu ni tu masap sudah kami aja atau macam pene suri sila pesan tu dulu masuri ni pesan kami dulu. Lapen raja ini cepat tu mangga kita tu mungkin lasan ni tu suri kiat pesan ang deng tu pipono. Akhirnya malah ke bang Halloween ang tan tu ke bang tu kena. Kalau tu mau suri kiat pen suri roksi lapen suri kol pesan tu pipono ang tan bang. Nanti sir la non singason pes ke pining si keceng silang ni. Jadi kan bang tu la pesan padu konversi mah mate salikan. Laki ni tu kadu ko bi non tu ciwai pun pun itu singason pes ningkan siapa cipi pon cot tu tangte itu singason angkang alu ke. Kawan maka ang sawili dunia lah ang linu dia lagi. Tapi ni tu un bor ipon ji lah penke muni sengkang betul aku ni tu ipon ya tu itu ciwai cingsai betul pun pun aku kibi pon ya palmang si ni tu tak bor ipon tu. Sir nang li lo singason juta ngati rang lo ngamai ulo la si nang imen la pen nang lipur nang limo la biuta kilang arang tu ana pan kacini ka. Nilimen giren teron la penke nilirak di sobai la pen nilirong bangke dak longking tiara. Coro lo sir pini na litum ladak pini ke kiculan telo di pini ladak kicen pen kicun nang litum kacipitu la pen ladak kupipi sinang tum kicen pen kicun kiam kita malahai angkot na kacini di mo nang ipon coro lo